Ассаламу алейкум, играми ватанэгьлияр! Ахцегьар. ЦӀинин йис чи республикада Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан юбилейдин йис яз малумарнавай 20 лагьай асирдин Гомера Ахцегьрикай вичин са эсерда икӀ лагьанай: СтӀал Сулейман я зи тӀвар, авай туш захъ кхьиз хатӀар, эй, юлдашар, куь жемятар, вири и Ахцегьар сагърай. Эхь, Ахцегьрикай шиир кхьин тавур шаир ва я гьейранвал къалур тавур кас чал бажагьат гьалтда. И хуьруьн тарихдин къадимвили, чкадин агьалийрин мугьманпересвили чак дамахдин гьиссер кутазва. Эхиримжи йисара Ахцегь районда, саки вири Кьиблепатан районра хьиз, хайи чӀал хуьниз ва ам виликди тухуниз кьетӀен фикир гуз эгечӀнава. Хайи халкьдин медениятдиз, дидед чӀалаз ва милли эдебиятдиз талукьарнавай мярекатар кьиле тухун хъсан ва иер адетриз элкъвенва. И мукьвара Ахцегьрин пуд лагьай нумрадин юкьван мектебда хайи чӀалан виридалайни хъсан муаллим, 2024 лагьай йисан хайи чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин муниципалитетдин дережада аваз кьиле фейи паюнин нетижаяр кьуна. Мярекатда райондин кьил Абдулкерим Палчаева, Халидин Элдарова, мектебрин директорри, муаллимри иштиракна. Сад диде я, ахпа ватан, мадни чӀал. Ава лугьуз нур ала зи вилерал, захъ зи кӀани виридалай дидед чӀал. Лезги чӀал, чи жигерин я вун нефес. Чи хайи чӀал, вун язва рикӀин гьевес. Хайи чӀалаз ганаз кӀанда дуьз ери, хайи чӀалан жедайвал уьмуьр яргъи. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу муаллимар, конкурсдин иштиракчияр, азиз мугьманар ва аялар. Къе чун и залда кӀватӀ хьунин себеб 19 лагьай февралдин кардик акахьнавай хайи чӀалан виридалай хъсан муаллим тӀвар алай конкурсдин нетижаяр кьун я. И конкурс тухунин мурад муаллимар гьевеслу авун, чӀал вилик тухун, адаз кьетӀен фикир гун, чӀалан муаллимрин арадай лап хъсан муаллимар хкягъун я. Квез, дидедин чӀал хкянавай ва ам кьакьан дережадиз хкаждавай устадриз къенин сувар мубаракрай. Дидедин чӀал дуьньядал вири чӀехи чӀаларикай ширинди, зи къисметза шадвилелни сузанди, гуьзгуь я вун хиве халкьдин зигьинди. Къуй са акьван гегьенш туш ви рушар, къуй са акьван гегьенш туш ви часпарар, сакӀвелдини ийиз жезвай дегишар ви тӀуьнтвилин, назиквилин гьунарар. Ви сесера цӀун мецерин ван ава, къаярини ачӀарини аранрин, гьар гафуна хайи чилин тӀан ава, ацир ава мезрейрини харманрин. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я, дишегьлидин гафар къведа нурар хьиз, гекъигна гевгьерар хьиз экуь я, тешпигьарни хци я лап турар хьиз, гази чӀала чинари хьиз вишнишда, гагь гьар са гаф винел нал хьиз пашман я, булахди хьиз гагь вичин сес дегишда, нянет гуда чӀавуз къван хьиз аланда, балкӀанди хьиз чукӀурда гагь чӀала зи, саймишди сергьятарни сенгера, гагь атана акьада гаф хура зи, гуьлледи хьиз кьатӀиз рикӀин жигера. Дидедин чӀал, ам девлет я чи, къакъуд тежер садавайни, хуьда хьиз лап вирин нини, ам михьиз хуьн буржи я чи. Дидедин чӀал, ам багъ, бустан я чи, гьар са нямет авай вири. Ада няметдикай акурла дад, есир жеда чӀалан хайи. Хайи чӀал хуьнин месэлайрив Ахцегь райондани тешкиллудаказ эгечӀун шад жедай кар я. Райондин кьил Абдулкерим Палчаеван тапшуругъдалди акьалтзавай несилдиз хайи чӀалан багьавални верцӀивал чир авунин мураддалди райондин регьбердин тапшуругъдалди мярекатрин махсус план гьазурнава. Абдулкерим Нажмудиновича вичин рахунра хайи чӀал чирун я гьикьван еке метлеб ва акьалтзавай несилриз лезги чӀал чирунин карда муаллимрин хиве гьихьтин еке жавабдарвал аватӀа къейдна. Чи райондин регьберди Палчаев Абдулкерим Нажмудиновича еке фикир гузава вичин хайи дидед чӀалаз, адан тереф хуьниз ва ам лап чӀехи дережадиз хкажуниз. Ингье къенин мярекат чи главадин гуьзчивилик кваз кьиле физва. Конкурс «Хайи чӀалан виридалай хъсан муаллим» и дережада сад лагьай сеферда чи райондин кьиле физва ва чун умудлу я гележегда гьа и къайдада давамарда. Гаф гузва чи райондин кьил Абдулкерим Нажмудиновичаз. Ахьтин вопросар жагъ суалар вообще инсанриз бес чир жезвач, отказываться садра, лезги чӀалаз отказываться. Вуз вичел герек авачир патал, вакай вичи калуш. Калмала пока авач, но чӀал в любом случае чир хьана кӀанда, лезги чӀал. Амма ни гъиле ава гьам вопрос решать, родителар, муаллимри, начиная с начальных классов, а лезги чӀалаз внимание гана, лезги чӀалаз рахаз хьайила. За даже жи совещаниера за лезги чӀалаз рахазва, ме бавиру ша. За руш валчи чипречи. Закон за Чечняза, вот, Татарстанза, да, Башкирияза. Образ интересно, то есть, масти чиртибрина килигула, чи гъавурда кьан тавун. Да, официально ихьтин моментар кхьей вахтунда хьана рахазва урус чӀал. ТахьайтӀа рахазва вири чпин чӀал. Чнани къацуна кӀанзава ихьтин авурла дуьзгуьн пример. Чирна кӀанзава. За тоже аялри вопросар гайитӀа, шумуд поэт ава, вуч поэтар ава лезгийрин, вуч писателар ава, килигиз жезва, шумуд падеж аваз чизвач школадиз кӀелдай аялриз. Вирезва вири упущения. Опять-таки, ибур вучда, ибур опять-таки вири воспитаниедин вопросар. Лугьуз кӀанзава, им чна ийизвай начало я, чна екедаказ, конечно, внимание гузва лезги чӀалаз, чна поддержать ийизва лезги чӀалан муаллимарни, разные конкурсы, разные мероприятия. И я надеюсь, что инал къе мероприятие тухванва чна 19 числода кьван вири справедливыйдаказ тухванва, итогар инал чаз аквазва. Вучиз лагьайтӀа чна комиссия, основной вот, обращаться на комиссия, чун справедливый тахьайтӀа, чна дуьз кас авуртӀа, наоборот, инсанрин, муаллимрин ам хаза настроение лугьузва, чпиз кӀанибурукай ам лугьузва. Зи патахъай лагьайтӀа позиция, заз, например, зенгернава инсанарни, просить ийизвай инсанарни, идакай заланза вахт. Комиссиядин фикир решать авуртӀа. Так, комиссия максимально хьана кӀанзава справедливо. Зи школа я, ви школа я, вот эта школа я, чтобы вопросов не было, чтобы было всё честно и справедливо. Чун вири сагъ хьуй, чан сагъвал гуй. Надеюсь, у нас всё получится. Ктабарни чна лезги вучдал герек ятӀа, вири чна къацазва, калазва. Сагъ хьуй чун. Лезги чӀал, захъ авай са багьа тир, чухузва за жуван руьгь ви нурара, дидедин мез, играмиди, алади, тухузвайди уьмуьрди зун гурарай. Эминани Сулеймана саз я вун, лезги чӀалан абурни я, наз я вун, мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чӀал намус, гьерекат я лезги чӀал. Дегь заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Нур я муаллим чи уьмуьрдин, гъвечӀи, таза рикӀерин, умуд я ам, илгьам я ам, гъвечӀи, таза гъетерин, пакатай жерцӀир аквазва гьар аялдин рикӀевай, мадни чуьнуьх сир аквазва гьар аялдин вилерай, гьар масакӀа рахаз гьардам, чириз гьардан къилихар, милаимдиз гъавурда тваз, хкудиз квай синихар. Нур я муаллим чи уьмуьрдин, гъвечӀи, таза рикӀерин, умуд я ам, илгьам я ам, жезвай цӀийи гъетерин. Гьакьван сефер вун инсан яз жагъида. Амма вина вуна ви хуьзватӀа хайи чӀал, инсан я ваз лугьуз жеда халисан. Мани Насбери тамамарда Ахцегьрин тамам тушир юкьван мектебдин ученик Чубанов Байрама. «Муаллимриз» тӀвар алай мани квез багъишда. Гафар ва макьам Велиева Селимат Мурадовнадин. Конкурсдин нетижаяр малумарун патал сегьнедал теклифзава райондин управленидин образованидин начальникдиз Эльдаров Халидин Жаферовичаз. Конкурсдин кьилин макьсадар, инал лагьайвал, вилик жергейра авай дидед чӀалан ва литературадин муаллимар арадиз акъудун, абурун руьгь хкажун, абурун муаллимвилин хъсан тежриба раиж авун, хайи чӀалан муаллимвилин пешедин важиблувал къейд авун я. Акъажунра лап хъсан, викӀегь, чпин пешедиз лайихлу ва чпихъ гьунарар авай, тарсбурун методикадин сирер ва тежриба маса муаллимрихъ галаз пайиз гьазур тир муаллимри иштиракна. Квез виридаз чида, цӀинин йис Дагъустан Республикадин кьил Сергей Алимович Меликован къарардалди Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилейдин йис яз малумарнава. Вири Россиядин сергьятра аваз чӀехи шаир Сулейманан юбилейдиз талукь тир мярекатар кьиле фидайвал я. Гьа и кардиз килигна, гьелбетда, чна тухвай акъажунарни и сеферда лезгийрин чӀехи шаир, чна вичел дамахзавай СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилейдин лишандик кваз кьиле фена. Хайи чӀалан лап хъсан муаллим 2024 конкурсда райондин школайрин ругуд муаллимди иштиракна. Абурун арада яшлу, чпихъ гзаф йисарин тежриба авай муаллимар, гьакӀни жегьил, кӀвалах ийиз ашкъи авай муаллимарни ава. Пешедай лап тӀимил кӀвалахнавай муаллимдин стаж 3 йисалай гзаф я. Конкурс махсус положениедин бинедаллаз кьиле фена. Акъажунар регьят кар туш, мураккаб, четин кӀвалах я. Амма адет яз акъажунар лап лайихлубурун арада физвайди я. Ихьтин конкурсри пешекарвилин рекье мадни хкаж хьунин цӀийи мумкинвилер арадал гъида. Гьа ихьтин акъажунра иштирак авуни тежриба мадни гзаф хьуниз, жуван чирвилерни устадвал масадбурухъ галаз пай авуниз, мадни хъсан ва пешекарвилин рекье хкаж хьуниз куьмек гуда. ИкӀ, райондин образованидин управленидин кьил, филологиядин илимрин кандидат Халин Эльдарован гафаралди, лезги чӀал хуьнин ва вилик тухунин кӀвалах муниципалитетда махсус пландин бинедаллаз кьиле тухузва. Кьилди къачуртӀа, а планда хайи чӀалаз талукьарнавай мярекатар районда гьар вацра тешкилун къейднава. Райондин образованидин управленидин ва кьилди жуван патай за акъажунрин вири иштиракчийриз мад сеферда сагърай лугьузва. Гьуьрметлу юлдашар, квез виридаз аквазва, эхиримжи вахтара чи районда лезги чӀал, литература, меденият хуьниз, абур мадни вилик тухуниз лап еке фикир гузва. Гьар жуьредин мярекатар кьиле тухузва ва гележегда и крар мадни гзаф ва хъсан ери аваз кьиле тухуда. И вири крар авуниз чун тагькимар ийизвайди, чаз вири жуьредин куьмекар гузвайди, чи гьевес хкажзавайди чи райондин кьил Абдулкерим Нажмудинович Палчаев я. Муаллимрин конкурс чи, инал къейд авурвал, чи райондин тарихда виликра гьич садрани тахьай жуьреда пулунин ва маса жуьредин еке пишкешар галаз кьиле тухузва. И кар авунин мумкинвални чаз Ахцегь район муниципальный райондин кьил Абдулкерим Нажмудиновича вичи ва «Содействие и помощь» тӀвар алай мергьеметлувилин фондуни ганва. Райондин кьилиз ва тӀвар кьунвай фонд арадал гъанвай ксариз ва гьа и карда, за и карда баркалла лугьузва, куь чанар сагърай лугьузва. Къуй куь берекатар ва мумкинвилер мадни са шумуд сеферда артух хьурай ва квехъ чандин мягькем сагъвал хьурай. Халидин Эльдарова хабар гайивал, хайи чӀалан виридалайни хъсан муаллим хкягъун патал конкурс Ахцегь районда цӀи сифте яз ихьтин дережада аваз тешкилнавай. Акъажунрин нетижада сад лагьай чка Ахцегьрин сад лагьай нумрадин мектебдин муаллим Умхан Мисиевади, кьвед лагьай чка Ахцегьрин пуд лагьай нумрадин мектебдин муаллим Туьквезбан Гьажиевади ва пуд лагьай чка Кьурукалрин мектебдин муаллим Эсли Эльдаровадини Ахцегьрин кьвед лагьай нумрадин мектебдин муаллим ФатӀимат Сутаевади кьуна. Конкурсда иштиракай вири муаллимриз грамотаярни савкьватар, гъалибчидизни кӀвенкӀвечи чкаяр кьурбуруз алава яз пулдин пишкешарни гана. Сад лагьай чкадай 50 агъзур манат, кьвед лагьай чкадай 30 агъзур манат ва пуд лагьай чкадай гьар садаз 10 агъзур манат. Къейд ийин хьи, пулдин такьатар Абдулкерим Палчаевани мергьеметлувилин «Содействие и помощь» фондуни чара авунвай. Муаллимар, мугьманар, иштиракчияр, чна чи мярекат давамарзава. Алла Жалиловадин тӀварунихъ галай Ахцегьрин школа искусствойрин аялри чи лезги фольклордин кӀуь давамарзава. Буюр. чӀал гьар патахъай хьизва чаз. Агакьна ам чав заманадай къадим, гьавиляй ша, лезгияр, чна ам хуьн. Сад лагьай нумрадин Ахцегьрин юкьван школадин ученица Бабаева Кевсераз Дагъустан мани тамамарда. Гьа икӀ, чи мярекат хайи чӀалан виридалай хъсан муаллим атана вичин эхирдив. Чухсагъул лугьуз кӀанзава тешкилатчийриз, иштиракчийриз ва азиз мугьманриз. Къуй квез чандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал, уьмуьр яргъи ва бахтлу хьурай. Къуй куь кьилел михьи цав хьурай, дуьнья ислягь хьурай ва куь кӀвалерани берекат. Сагърай. Гьакъикъатдани зегьмет къейд авуни, руьгь, ашкъи кутадай серенжемар кьабулуни хъсан нетижаярни гуда. Ахцегь райондани хайи чӀалан месэлайрив къайгъударвилелди эгечӀун тебрикдай кар я.